Zahir Hocam, bir saniye. Çok, çok özür dilerim. Yabancısınız mı buranın? Lavabo, tuvaletler var binamızda. Haberiniz olsun. Evet. Evet. Çok, evet. Buyurun hocam. Tabii.